Selâm aleyküm. Aleyküm Mümkün selâm. olsa, özüñizni tanıştırıñız. Menim adım Elmar, soyadım Ablayev. Sağ oluñ. Siz ne vaqıt ve ne yerde doğdıñız? Men 1972 senesi Özbekistannıñ Namangan vilâyetiniñ Uçqurğan şeerinde doğdım. Qaçıncı senede siz Bağçasarayğa keçtiñiz ya da bir kereden Bağçasarayğa keçmediñiz, belkim başqa yerde yaşadıñız? 1989 senesi biz Özbekistandan Qırımğa avdet etip keldik ve birinci yerleşken yerimiz Fotsala köyü edi. Ve anam alâ daa o yerde yaşay Fotsalada. Men Bağçasarayda 1999 senesinden yaşayım. 1999 senesinden. 99 senesinden. Endi aman-aman 20 yıl. Siz mektepni Özbekistanda bitirdiñiz ya da endi bu yerdeki mektepte oquy ediñiz? Yoq, men mektepni Özbekistanda sekiz sınıf bitirdim ve ondan soñ muzıka oquv yurtuna Namangan şeerine oquvğa kirdim. Mektepte mına oquv vaqtında, vaqtında, teneffüs vaqtında, belkim, bir balalarnen oynay ediñiz, bir şaqa yapa ediñiz, böyle bir şey bar edimi sizde? Ebet, oynay edik, ebet, şaqalar da bar edi, amma biz, bilesiz, öyle bir devirde doğulıp ösken, balalıq çağımız öyle bir devirge rast keldi ki, biz sovet deviriniñ balaları edik, yani bizler pioner, komsomol edik ve oyunlarımız da oña köre edi. Pamuqqa qatnay edik, pamuq cıyıştırmağa alıp bara ediler bizlerni. İşte, öyle, öyle. Amma çeşit türlü lağaplar uydurmağa bir-birimizge o bar edi ve ale da bugünki künge de qadar da bar. Evimizde de bar. Bir lağaplarnı hatırlaysızmı öyle bir şey? Lağaplar çeşit türlü, adamnıñ bir belli bir Zenaatı. Zenaatı ya da tabiat çizgilerine esaslanıp bir lağaplar berile edi, ebet. Mına, meselâ, men daa demin tarif ettim sizge, menim qızımnıñ bir dostu bar, bizge er kün kele. Amma neçündir men onıñ adını bile bilmeyim. Amma bilem ki, onıñ anası ğarip Aqsaq bir apayçıq. İşte, men de onı Aqsaqova dostum keldi dep qoyam, soñ qızım Ayşe onı bile kim kelgenini. Öyle. Bala olğanda, belkim, anañız, babañız, belki de qartlar bir masallar ikâye eter ediler? Men, anam, babam da o Yaş ediler o zamanda, olar 25-er, 28-er yaşında ediler, bu Sovet ükümetiniñ devrinde, yani sekseninci senelerniñ soñu, doqsanıncı senelerniñ başı edi o. Amma menim böykanam, böyükbabam, qartbabam ve qartanamlar, olar, ebet, yigirminci asırnıñ başında doğulğan insanlar. Ve atta daa Qırımda sürgünlikten evel ocalıq yapqanlar Qırımda, Yalta pedtehnikumını bitirip, Rahmetulla ve Melek, Rahmetulla Melek ve Ablayev Yaqub. Olar 38 senesi Yalta pedtehnikumını bitirip, soñ bu şimdi Sovetskiy deyler, O rayonda ocalıq yapqanlar cenkten evel. Best köyünde, mına şahsen Best köyünde olar ocalıq yapqanlar. Ve olar, elbette, çeşit türlü ikâyeler, masallar, türküler, yırlar çoq ayta ediler. Men anam anası, yani böykanam, Kiçik Özenbaşlı, Çubar edi olarnıñ lağapları, Çubarlardan. Çünki bir vaqıtta onıñ bir qartbabası ospa hastalığını keçirgen ve böyle teni çubar eken, şunıñ içün olarnıñ lağapları Çubar eken. Ve soñra Çubarov familiyasını da öyle taşıy edi, menim böykanam familiyası Çubarova. Amma olar sürgünlikte Kostromağa tüşkende, bu o yerde ukrainler de bar eken olarnıñ arasında ve soray ediler, Bizde Ukrainada bir Çubar degen bir ataman bar edi, bu Çubar seniñ bir kimseñ degilmi eken? deseler, men böykanam rametli şaqı insan edi. Ebet, o tamam menim Qartbabam edi o Çubar atamanı dep yüre edi. O laf etkende onıñ telâfuzında böyle aktsent yoq edi. Temiz laf ete edi rusça. Şunıñ içün onı ruslar rus dep belley ediler, çufutlar çufut dep belley ediler. Amma o, elbette, qırımtatarı, Kiçik Özenbaşlı Çubar Qurtmollanıñ torunı Gülnar edi. Ve o maña, elbette, çoq masallar ayta edi, amma menim aqılımda bugünki küngece bir masal qaldı, o, bir qızçıq aqqında, onıñ adı Mehmeda edi. Yani, böyle ad da eşitkenim yoq men. Mehmet, yani Memet, şimdi, şimdi bizler Memet adını bilemiz. Yani Mehmet bilmeymiz. Biz Mehmet, Mehmet Gireyni bilemiz, yani hanlarımızdan. Ya da Mamet. Amma bu Mehmeda, qız balanıñ adı edi. Demek, Mehmet, Mehmeda adlar, demek, Mehmet adı, qız balanıñ adı da bar eken, Mehmeda. Bir zamanlarda bir qoranta bar eken. Anası, babası, Mehmeda degen qızçıq ve onıñ oğlan qardaşı. Ve olarnıñ bir taraş köpeçikleri bar eken. O köpeçik er şeyden qorqa eken ve özüniñ yuvasından uzaq sarı künde çıqmay eken. Künlerden bir kün bu Mehmedanıñ ana-babası şeerge kete ekenler. Yani evelde, cenkten evel, sürgünlikten evel köylerde çeşit türlü yemişler, mına bizim Bağsaray rayonında, Özenbaşta, İstilâda çeşit türlü yemişler, armutlar, cevizler, almalar cıyıp toplap, çöl tarafqa barıp, boğdayğa, unğa, yağğa deñiştire ekenler. İşte bu seferi de bu Mehmedanıñ anası-babası böyle yüklegenler olğan at arabalarına ve çöl tarafqa barıp deñiştirmege ketkenler. Ketkenler, bu balalarnı, yani Mehmedanı ve qardaşın bir özlerin qaldırğanlar. Añlağanıma köre, olar saba ketip aqşam qayta edilermi? Yoq, olar saba ketip eki-üç künden soñ qaytadırlar, belki. İşte böyle ketkenler, balalar kündüzi oynağanlar, odır-budır bir şeyler aşağanlar, evde yapılacaq işlerni becergenler, aqşam üstü yatıp yuqlağanlar birinci künü, ertesi künü de, üçünci künü kene bularnıñ anası-babası kelmeyler, qaytmaylar, endi köz-közni baylağan, qaranlıq olğan. Bular ne içündir kelmeyler, dep, bu balalar bekleyler. Bekleyler, bekleyler, lâkin bu insanlar kelmeyler. Ve üçünci künü Abonıñ ana-babası daa qaytmağan vaqıtta, bu Mehmeda qardaşını alıp dağğa keteler. Dağğa ketip barıp, odır-budır mantar, ceviz, fındıq cıyayıq dep keteler. Keteler, amma o yerde bu odır-budır cıştırmanen oğraşıp, vaqıtın qaçıralar ve köz-közni baylay, qaranlıq tüşe. Qaranlıq tüşe, bular endi Balalar napacaqlarını bilmeyler, nasıl evge qaytacaqlarını bilmeyler, yollarını da şaşırğanlar. Bir daa napacaqlarını bilmeyip ağlap başlağanlar. Ağlap oturalar. Anası-babası da evde yoq, endi nasıl etip evge yetip barırmız degen arada, qaydandır bilmeyim, bu bir ses eşitile, bir şıtırdı eşitile dağnıñ içinde. Bu balalar qorqalar, ana endi qaşqırlar kelip bizni şimdi aşacaqlar bu yerde deseler, bir-birini quçaqlaşıp, bir-birinen savuqlaşıp oturalar. Bir daa birazdan baqsalar, o şıtırdı vira yaqınlaşa bere, yaqınlaşa bere, yaqınlaşa bere. Bir daa baqsalar, ne körsinler, olarnıñ bu taraş köpeçikleri qaydandır duyğan, bularnıñ izinden barıp, bularnı dağ içinde tapqan bu eki balanı. İşte bu taraşçıq, onıñ peşinden tüşeler bu balalar, tıp-tıp-tıp-tıp-tıp evlerine barıp çıqalar. Evlerine barıp çıqsalar, ne körsinler, anası-babası da qaytqanlar balalarnıñ. Oturalar sofra başına, aşay, içeler ve Mehmed ayta, Ana, Mehmed ağa, eto, taraş köpeçikke bugün Toldurıp beriñiz aşnı, dey, çünki o bizni ölümden qutardı. Ah, menim ferasetli köpeçigim, taraş köpeçigim, dep, öyleliknen, işte, böyle bir masal ayta edi bizge boykanam. Ana-babaları öz balalarını qıdırmay edilermi bu vaqıt? İşte bu masal, bu masal ana-baba aqqında degil de, bu Ayvan aqqında. köpekniñ İnsanğa köstergen ferasetligi aqqında. Bu aqqında bu masal. Elbette, masallarda, ikâyelerde urğu, urğu urulğan şeyge urula, añlaysız? Öyle. Sağ olun. Bunı mektepten soñ siz nenen oğraşa ediñiz? Mektepten soñ men muzıka, Namangan muzıka oquv yurtuna kirgen edim. Bayan çala edim ve işte eki yıl, eki oquv yılı men anda oqudım. A, soñ bir Soñra köçüv meselesi çıqtı. O yerde men oquğan vaqıtta yaz tatilinde balalar bağçasında kontsertmeyster olıp çalıştım bir-eki ay. Men o zaman on sekiz yaşında edim. Ondan soñ köçüv çıqtı, Qırımğa köçtik ve o 88-de mında Qırımğa oquv yurt, muzıka oquv yurtuna çoq istep qabul etmey ediler ve meni qabul etmediler. Amma dediler ki, mına bu Kultprosvetuçilişe deyildi o vaqıtta dey ediler. Şimdi o universitet kulturı sayıla. O vaqıtta uçilişe, etot, kultprosvetuçilişe edi. Ana anda avuşmağa avale ettiler maña, men lâçare anda avuştım. Anda avuştım, bir-eki, bir buçuq yıl qadar anda oquğan soñ, soñ onı O zenaatnı taşlap, başqa zenaatqa avuşmağa maña sıra tüşti. Ve o yerde qırımtatar teatrosı içün aktörlıq kursuna qabul etilgen edi yaşlar ve olar endi birinci kursnı bitire yatır ediler. Men de o Kursqa, ekinci kursqa meni qabul ettiler, anda avuştım. Ve endi bir 30 yıl çalışasıñ teatr. Ebet. Endi teatronen 30 yıldan ziyade oğraşam. Dostlar arasında bir şaqalar barmı sizde, öyle bir qırımtatar bir eski şaqalar? Dostlar arasında menim bir dostum bar, onıñ adı İdris. O, başta bizde oquy edi artistlikke, amma soñra o çalğıcı, yahşı çalğıcı edi, o çalğıcılıqqa çoqçaraq berildi ve bizni artistlikni taşlap, çalğıcılıqqa ketti o. Biz oña Çöl qıralı dey edik, çünki o noğay insanı, yani çöl tarafnıñ adamı. İdris. Biz oña vojd stepey dey edik. Korol stepey dey edik. Yani çöl qıralı. Ve biz onıñnen beraber. bir-birimizge bir lağap qoya edik. Kösaqam, kösaqam dep laf etemiz bir-birimiznen. Ale bugünge qadar, 30 yıl keçti, amma biz ep bir a kösaqam, kösaqam dep laf etemiz bir-birimiznen laf etkenimizde. O, öyle lağap bar. Köylerden bir şaqalarnı, adamlarnıñ arasında olğanlar. Adamlarnıñ arasında lağapnen bağlı? Yoq, yoq, mına şaqalar, yani bir. Ebet, ebet şaqalar bar. Özenbaşlılar, ya menim böykanam Kiçik Özenbaşlı. Özenbaşlılar çoq şaqıy insanlar edi o yerde. Bir lâtifeler belki. Çeşit türlü lâtifeler, şaqalar ve atta pek azırcevap insanlar edi bu özenbaşlılar. Elbette, çoq öyle ev arasında da bir-birinen şaqanen, qoratanen öyle laf etile edi. Bir-birin mısqıllap, çimnep otura ediler er daim. Mına, bizim qartlarnıñ hatırlasam, öyle hatırlayım men. Aytacağım, mına, meselâ, menim böyük babam Kermençikli edi. Yuqarı Kermençikli. Böyük anam Kiçik Özenbaşlı edi. Olar böyle laf eteler bir-biri arasında. Özenbaşlılar böyle qabacaraq laf eteler ve atta öz ara laf etkende sen dep laf eteler. Sen. Yaşqa, qartqa çoqusı sen dep laf eteler. Kermençikliler, olar Bağçasaray tarafqa çoqusı yaqınlar. Kermençikler olarğa katfirit dey ediler, katfiritler, yani, añlağanıma köre, Gottfrid. Olarnı katfirit dey ediler ve bu katfirit sözü bir, böyle bir, rusça aytqanda, uniçijitelno kak-to upotreblâlos. Ah, olar katfritler! Dep laf ete edi menim büyükanam. Aytacağım, olar bir-birinen aytışqanda çeşit türlü laflar aytıla edi, ebet. Mına, balalıqtan bir laf qaldı menim aqılımda bu doğrusında. Dey, mına, siz özenbaşlılar, menim büyükbabam ayta edi, siz özenbaşlılar pek qaba laf etesiz, boqum aşa dep aytasız. Bizler kermençikler laf etkende pek yımşaq laf etemiz. Boğçem aşa dep aytamız, e, tap aşacağıñ kele, aşamacaq insan da aşa yibere, dey edi. Öyle. Soñ, ebet, çoq bardı-keldileri bar edi. Bu özenbaşlılarnen Dereköyniñ, yani Yaltanen çoq bağlı edi olar. Yağ, penir, qaymaq barıp satıp kele ediler. Bir özenbaşlı adam sarıyağ satmağa Yaltağa kete eken, çıqqan yaylağa, baqsa yağı biraz yirigen. Tüşken atından, o yağnı küneşke qarşı cayratqan, qurtacaq olıp. Özü de közü yuquğa ketken, yanında atın baylağan. Birazdan soñ uyansa, baqsa yağ yoq. Atı da yanında çibinep tura sıcaqta. Bu özenbaşlı soray atından, Öv, Yağım sen aşadığım dey, at çibinley bere. Hı, a, demek men de aşamağa maddeñ bar dey, at kene çibinley bere. Men aşağan soñ anam-babam da aşacaq olasın dese, at kene çibinley bere. Urğan-öldürgen o yerde atın qaytıp kele evge, soray ya qaydan kelesin, a, böyle-böyle şey dep tarif etse, oña Köydeşleri ayta eken, Ey, musulman, sarıyağın küneşte kim quruta, sarıyağın yirigen ketken daa, deyler oña. İşte öyle çeşit türlü lâtifeler, olur-olmaz böyle laflar, insannıñ qaysı bir çizgisini mısqıllağan adiseler aqqında çoq laf ola edi, ebet. Ana öyle. Qonuşqanda, belkim anañız ya da babañız ya da qartlar nasıl bir atalar sözlernen, aytımlarnen qullana ediler? Olar nasıl bir vaqialarda, nasıl vaqialarnen bağlı ediler? Ket-kete, elbet, bizim yaşlıq, bizim halqnıñ bugünki vekilleri, niçün biz deymiz tillerimiz. Tilimiz ep zayıflaşa. Til saqlanıp qalmay. Çünki şimdiki halqlar tek ariflerin aytalar. Amma bu arifler artında turğan mana, teren mana, tek atalar sözlerinde saqlanılıp qala edi. Şimdi o ep vira azlaşa. Şunıñ içün canlı tilde laqırdı etken, laf etken insanlar şimdiçik pek az. Men çoq şükürler olsun, qartlarnen östim, bitamlarnen, qart bitamlarnen. Atta men qarbabamnıñ anasını bile kördim ve onıñnen yaşadım. Olarnıñ ayatından çeşit türlü levhalarnen tanışım. Ebet, olar çoq atalar sözleri ayta ediler, ayta ediler, aytımlar ayta ediler. Olar endi, ebet, barlar, biz olarnı qullanamız, bilgenler. Şimdiki yaşlar qullanmaylar. Atalar sözleri böyle istegende kelmey, o bir, bir da bir sebepke, bir da bir situatsiyağa köre kele o laf. Qazan yuvarlandı, qapağın taptı deyler. Ana. Çeşit türlü şimdi. Men boykanamlar çoq ayta ediler, deli özüni maqtay, budala qızını dep ayta edi. Biraz maqtanmağa başlasañ, öyle dep ayta edi. Ve daa aqılımda bar, bir çoq toymaq bilmegen insanğa, Ha, tüpsüz quyuçıq dey edi. Tüpsüz quyuçıq. Tübü yoq. Ana, o, onı ayta edi. O aqılımda bar. Ebet, o, belli bir situatsiyağa köre aytılğan şeyler. Şimdi böyle hatırlağanda birden aqılıña da tüşmey o. Cevaplarıñız içün çoq sağ oluñız. Sizge sağlıq tileyim. İşiñiz muvafaqiyetli olsun, a yaşayışıñız ise parlaq olsun. Çoq sağ ol, qardaşım. Sağ ol. Alla razı olsun.